Mga tugang ang Daraga Albay, ang lokal na gobyerno kan Daraga, plano mga tugang mag-utang nin kantidad na 342 milyon pesos. Ang lokal na gobyerno kan Daraga mautang mga tugang nin 342 milyon pesos. Anha po, sisan mabayad? O kamo? Kamu tabi na mga taga-Banwang Daraga, buda, posibleng kadamay kita sa pagbayad kay ni mga tugang. Ta siyempre, ang iba dyan, hindi ko aram kung kukuanon sa internal revenue allotment ang source of funds para po sa pagbayad o sa local revenues kan lokal na gobyerno. Paano kaya? Ano yan na kantidad na 342 million pesos? Susog mga tugang sa transmittal letter na naka-address po kay transmittal letter tabi na naka-address kay Vice Mayor Jerry Hausyan. Kanuminaging Marso 14, hali po mga tugang sa opisina kan Alkalde kan Daraga sa pagi ni Mayor Ubaldo, pinagre-request mga tugang sa Sangguniang Bayan members na maggibo to create maggibo nin municipal ordinance sa municipal na yun po nag-autorizar mga tugang na mag-utang ang lokal na gobyerno kan Daraga sa kantidad tabi nin 342 milyon pesos. Ang kantidad mga tugang na ini gagamiton daa sa pagbakal po kan lote na yaon mga tugang makukuha sa barangay Talahib. Yaon po sa barangay Talahib para sa konstruksyon mga tugang kang solid waste management facility. Siring mandatabi ang pagbakal, acquisition mga tugang kan machineries and equipment, mga makina, asin iba pang kagamitan para po mga tugang sa solid waste management facility. Iyan mga tugang anabangan ta sa siguro baka gusto mag-utang kan lokal na gobyerno. Number one, obviously, di man po sila source of fund na pwedeng kuwanan para po mga tugang sa 342 milyon na utangon. Kaya, bago mag-utang sa lokal na gobyerno, ang Sangguniang Bayan kan Daraga, igo po mga tugang ki otorisasyon sa lokal na ehekutibo para tugutan mga tugang ng lokal na gobyerno mag-utang kan sinabi ng kantidad. Pag-utang baga, di man kimaraot sa pag-utang. Di man kimaraot mga tugang sa pag-utang kung ang proyekto na gagamitan kan inutang naan mapapaduman mga tugang sa maray. Ngunyan kaya baga an sa tuya mga tugang na mga local government units nagkakaproblema, may kinaaraman po mga tugang sa pagtatapok nin basura. Tabasi sa Republic Act 9003 o Solid Management Act of 1995 yan kung di ako nasasala, 1995, mga tugang na nagdidirihir sa gabos na mga local chief executives, lalo na sa syudad, asin munisipyo, na mag-implementar kang pigaapod mga tugang na solid waste management. Ang saro dyan sa pigasabi na solid waste management,
iyo po mga tugang an may kinaaraman sa pagsisegregar nin basura. Aluyuno na baga iyan sa mga LGUs digdi sa Albay, Ligaspi. So nakapasunod ka na nainot para sa segregation tabi nin basura. Ang problema sa daraga, igwasinda mga tugang dyan ki tapukan ki basura, pribado ito. Pribado. Ngunyan, mabugtak da tabi ki sa diring facility, mga tugang ang lokal na gobyerno sa kantidad na 342 milyon. Ang Ligaspi, nakakuha po, naka-implementer tabi kan solid waste management, na di kibasyadong gasto ang lokal na gobyerno sa pagpuon-puon ka ito. Nata, sinda po nakakuha tabi nin grant. Dumang ko ito si Mayor Noel Rosal, former Mayor Noel Rosal, kan Ligaspi, nakaurontang ka ito kung paano nagpuon mga tugang iyan na segregation program kan syudad sa pagining pagbugtak nin sarong sanitary land, landfill, dyan po sa may partikan, saan ba yan? Garibangkirohan area yan eh. Duman, itatapok, ang pagtatapok duman, so mga residual waste nga ni. Di mo dapat darahon duman sa mga plastic, muna iba pa. Kaya, properly segregated ang basura. Pero as of now, di pa man nga na napiperfect ang lokal na gobyerno, kan mga tao sa Ligaspi, ang tama na segregation. Pero, napapractice ta na po, naging parte na kang buhay ta. Kahit ito baga, pigpatanidan ang mga LGU kang dinar, napugda nga kamukaan makabugtak, mga nga ipong, matatman papatawan niya kamukiman nagpapalida, pinalidad, violation mga tugang kang 9005. Kaya ngunyan gayon, nagamaliugot ang lokal na gobyerno kan daraga, napakapagbugtak, mga tugang kan siring na bagay. Tangunyan palan, susog sa pag-aaram-aram nagpunpo naman mga tugang kan pig-aapod na segregation, nagsuro-segregar naman ang lokal na gobyerno, mga tugang ka, ang mga residentes dyan sa, hindi kung kumusta man ang koleksyon dyan sa Indo, pakita daw tabi ko feedback dyan sa Indo kung kumusta man ang koleksyon ta. Ang sabi, ang saro da mga tugang sa maluyang implementasyon dyan sa solid waste management, susog naman sa nakuakan mga pag-iribami, maluya da tabang implementasyon mga tugang sa Maroroy. Kamu pala na dyan ang may maluyang implementasyon mga tugang kan solid waste na namimensyon tabi kan source nga to dyan sa opisina kan solid waste sa Enro. I do not know kung kumusta ka mo dyan tabi sa mga taga-daraga 0995-398-1813 0927 099 mali 0995-398-1813 tapos 0928-777-5548. Nag-struggle pa mga tugang para po sa segregation. So, inida na iling inang nailing nagari concern mga tugang kan lokal na gobyerno kung sa Ligaspi ka ito nakagibonin pagi na deng gasto deng utang na dakula ang lokal na gobyerno tag-grant po itiyan na sanitary landfill naan. Grant iyan kang kundi ako nasala isid gayod o JICA sa duwang yan deko lang nalingaw ko na aliyuno na kaya aliyuno na grant sa lokal na gobyerno, tinautabi sa lokal na gobyerno, kang international, international organization. O baka pwedeng ansarang opsyon sa daraga, maghanap man kamo kigari, pwedeng magtaon ng tabang, di ba, na libre, narog kan ginibo, tabi kan lokal na gobyerno kang Ligaspi. Pero ang sarong opsyon nilang nahiling, iyo tabang pag-utang. O dahil man kimaraot sa pag-utang dyan, ACID pala, ACID. ACID pala so naging kwan ka ito. Tama-tama, gari, konsel pa ka ito si Councilor Chito, former Councilor Chito Baldo, kan mga panahon na ito. Mga tugang, ACID, Ahensya Espanyol, ang ano susi, basta andi, desarrollo. Spanish, grant tabi. ACID, yan, di ba? Diding gasto,
masyado mga tugang sa lokal na gobyerno. Inda kun makalusot ini sa sanggot. Ay man kita nagsasabi na maraot ang pag-utang, sala ang desisyon na mag-utang. Siyempre, inadalan man inda kimarayan. Ang objeto tadig is just to inform you, mga daraginyo, na kung ini po mangyayari, maaprubaran ini, piparam ko lang tabi ka mo na may utang ka mo. Di ba? Di man kitang maraot, di man kimaraot. Takon iyan po, para sa ikakarahay kang programa, kaya magkakaigwa tabi ka mong utang. Yan, okay. Bata dyan pala sa daraga, tabi, June. Sa Ligaspi, medyo oral lang kawa ang puan, ang penalidad para dyan. Pero sa daraga, hurha babakilit ang penalty para po mga tugang sa, base po sa indang ordinansa. Danguganin do ini, ha? Kamong mga taga-Banwang daraga. Ang first offense, tabi, oras na kamo, mga tugang magbayular sa ordinansa. Base po duman sa 9003. Agencia Espanyol de Cooperación Internacional para el Desarrollo. Yan. Si Angel man talaga, marayon man ini. Kaya padabaon ko ini John si Angel. Talaga. Marayon man talaga ini nga. Tinawan tulo sa kang meaning kang acid. Kaya padabaon ko ini na akin ini. Natangay sir, may choice ka. Agencia Espanyol de Cooperación Internacional para el Desarrollo. Yeah. Hindi kung tama. So pero araw ka na pag-pronounce ka yan. Di ba? Kan sa Spanish tabi. Kaya baga ngaya, national. Okay. Now, anong penalty? Bago ko pala ugon si Joshua. Ang first offense, tabi, sa sisay mandaan na madadakop, na nag-segregate ng basura sa daraga. Sa Ligaspi, ulitong ko, masalangkaw ini. Ha? First offense, tabi, 500 pesos or community service and or imprisonment of not less than 5 days at the discretion of the court. Pero matibay ini, ilingon nindo so pigigibukan Peñaranda, kana interview ta duman sa programang Kaya, si sisingan sa Kapitan kan Peñaranda? Marife Velasco. Oh. So barkada ni Angel, Marife Velasco. Ano sinabi na, ang practice ba lang sa Peñaranda? Igwas indaki community service. Pero sa community service na ito, sa nag-segregate sa barangay ninda, pag sinda po naglimpya dyan sa barangay, tuturuan sinda sa pag-segregate ng basura. Halimbawa, pina-community service mo nga sa kanal na ini, 20 metros na kanal. So nakukuha ang ati duman, may nag-supervise si Kapitan Marife na na eco-manager, tigtuturuan so nag-community service, kan pag-segregate kan mga basurang nakukuha. Duman may sa style na ito, nakakaukod sinda. Ang second offense, tabi sa daraga, 1,000 pesos. Or community service and or imprisonment of not less than 10 days at the discretion of the court. Puro pala may kwan in may imprisonment adi. Ang third offense po, mamultaki, third offense and subsequent offenses, fine of 1,500 or community service and or imprisonment of not less than 15 days at the discretion of the court. If the offense is committed by public officer, employee, or corresponding administrative sanction, shall be imposed in addition to the above penalties. Okay, tabi. And first offense, tabi, 1,000 pesos or imprisonment of not less than 10 days or both at the discretion of the court. Second offense, 2,000 pesos or imprisonment of not less than 15 days or both at the discretion of the court. Third offense, mga tugang is 2,500 or imprisonment or both at 30 days community service,
imprisonment of not less than 30 days, or both at the discretion of the court. Non-renewal of business permit may be imposed for subsequent offenses. Letter D. For violation that be committed by any government establishment and head of agency shall be held administratively liable. Therefore, in addition to the penalties imposed under 60-61 of the ordinance. May penalidad para duman sa mga head of agencies kung na nag-committer tabi sa establishmento. Ang hapot, igwa na kinamultan kay ni. Di ba? Igwa na tabi kinamultahan kay nito sa Legazpi, kadakol na pala nagakamurultahan digdi sa satuya mga tugang na syudad. Sabi kan texter ta, so dati natapukan sa daraga sa Piña, Francia, private lot yan, pwede baga bakalon kan daraga? Ay, iyan kaya po na dating tapukan, dipisil iyan yung nagjantagibo ng basura. Kay to baga, may joke baga dyan. Paano mo ngayon maaraman kung daraga na? Pag naparog mo na ngayon ang bata sa may kimantong, harani ka na sa daraga. Pinasara bagay ang kandinar. Pinasara yan dyan. Kandinar. Na opisinang yan. Natapukan na yan. Tabako, tabay siya tama. Open dump site po nga po ka yan. Ipinagbabawal tabi an open dump site. Kaya, kang mga inot nga ni, kan ang Legazpi, may open dump site man, nagpursigi ang lokal na gobyerno, nakita magpuon, hindi po sa albay, kampigapod na segregation policy. Nag-agen sa lookan dagom, tadakol man sa mga nag-react, ha, na mga kababayan ta, negative di kayan. Pero ilingangon yan, luway-luway na pong nagiging way of life kan mga Legazpi nyo. Although data pa na perfect ang segregation. Di ba? Pero, nagiging way of life na kan mga Legazpenyo, maski sa mga harongta, igwan na tabi kita mga tugang ki, pigaapod na pag-segregate nin basura. Ito, digdi sa daraga, wara tabing nagadyo, ay, saan pa ini? Ay, ba man ang issue kayo ni? Later po, balikan tayo ning sa Bagong Bayan daraga, ha? Okay, good morning, hen. Tama po yan na pigdiskuter mo. Digdi sa Ilawo, daraga, dahil kami nakakasegregate kimaray kan basura. Buda, ang problema, tampag kolekta tabi kan truck, sarabay manggiraray. Oh. So, dapat baga, ang pagkukolekta baga kan truck sana, so dapat talagang digi sa Legazpi, ang practice kaan, so talagang pantapok ng gad sana, ngayon na special waste, ngayon, mga pasang bote, botilya, etc. Ina karton, wiwalat anyon, mga plastic, karton, dyaryo, iyan, nagiging income iyan kan ibang mga garbage collectors na pigpapabakal po yan. Mga botelya na pwedeng ibakal. Ang pagkakarga sana dyan sa truck talaga. So, dapat na darahon duman sa sanitary landfill. Okay? O yan tabi, mga tugang ang kuan, ang satuya na na national information. Diyan po mga tugang sa mga taga-Daraga Albay. Kaya mautang na po ang lokal na gobyerno para po mga tugang makabugtak kan sinabi ng programa. Iya po. O yan ang challenge. Kung paano yan na kuta. Pero ang aram mong pwedeng gibon dyan, baka makahanap ki grant ang lokal na gobyerno na dahil na masyadong dakula. Baka naghanarap naman. Dahil lang kinakua. Di ba? Joshua Bino, mga tugang sa dagdag na report, hali po dyan sa lawan. Mga residentes kan Barangay Baybay, Legazpi, problema an mabatang parong hali sa stock kanin tubig kan kanal sa gilid kan pigokonstruer na bagong access road. Salbatan ang pangyari sa Maabaka. Joshua Bino, good morning, come in. Yes, good morning, Tabi. Hello. Yes. Hello. Go ahead. Yes, good morning, Tabi VP. Good morning sa mga para antamay, mabatang parong min-stock na tubig hali sa kanal. Ang nagpapakulog mo niyan sa payokan mga residentes kan Barangay Baybay, Legazpi City. Partikular na ining mga residentes kan Purok 2. Ang kanal na NDP, naka-open lang ini kung kaya
ang tubig man kay ni stock, bako na nga ni tubig talaga pagilid kundi nagkukulor itom-itom na. Talagang minaalis nga din mabatang parong, minaalingasaw sa mga residentes kaya ang digviso na nabito ng lugar. Bati nang ang harong magadigdibiti, karaning taning. Pag minaalis nga ang parong, lakop sa mga harong-harong kan mga residentes. Ang request kan mga residentes, kota na, matakluban ang kanal na ini. Dayaon mismo sa baba, gilid, kan tigkukonstruyon niya na bagong access road digdi sa may coastal area. Nakauron ta kasuhapon, so mga personahes kan barangay Baybay, in behalf ni Kapitana Teresita Empig, nakauron kan DCGB News, si Barangay Kagawad Michael Amata, asin si Bremer Romero, ang saindama na Barangay Secretary. Kung sa insanagin dalagan kan Erustria ang tatabi city, Marso 14 kan magkaigwanin pag-meriting ang barangay, ipinapod sa DPWH and yaon man so representantes kan LGU Legazpi. Tangani ng pag-urulayan ang concern na ini o problema kan mga residentes may kinaraman sa daing taklob na kanal and mabatao na nag-aalis ngaw na parong. Susog sa pag-urulayan tabi VP, willing ang barangay kota na mag-alokar din pondo na pantaklob sa mga kanal na ini. Ang problema sa dahil pwedeng dumotdot ang konseho di barangay, dahil pwedeng dumotdot maging ang LGU Legazpi na magbugtak ng taklob kayo ni sagkod sa dahil pa na ito turn over ang naunang dito ng access road. Magpuin nyo na taon tabi dito, maalat patindan another 1 year bago ma-turn over ang patinampong ini, bago sinda makapagdot-dot na makapagbugtak ng taklob sa kanal. Ang concern kan mga residentes, nitamahalat niya kisaron taon man kaming maparong pa kanaon ang dito ng bako marhay na parong kan tubig kanal. Tamang analysis nila. Susog pa BP sa kunyan, sa napag-urlayan, ini kayang kanal na ini. Dahil man talaga kasabay sa disenyo kan DPWH digdi sa access road. Binugtakan nin kanal, tanganin ng igwa, nin bulusan, nin tubig. Takon minapasog baga BP ang tubig gali sa dagat, may mabubulusan. Kuda sa mga residentes man, may mapabulusan sindakan na tubig ninda. Takan dati kaya nabakay pa ni Pigtitinampo, baybayon lang ini BP. Ang tubig ninda, nagdidiretso sa baybayon. Sisurop kan basod. Ngunya na tinampo na ini BP, di wala sindang pabulusan, kung siya nagkaad kay ning kanal. Ngunya, susog pa sa napagururo nanduman sa pinapod na meeting, tangani ma-resolveran ana mabatang parong dayan BP. Ang napaguroronan, susulaton sa mga pigpapabulos kan mga residentes. Tangani day na magdagdag so naka-stack na tubig sa kanal. Ang concern niya naman kan mga residentes kung susulaton sa pigpapabulos tinda, saan madalagan sa tubig nindang oral daw na pigpapabulos na ipigkarigos o ipigpanghugas sa mga pinggan o ipaglaba. Paano mabulos kung dahil sinda papabuloso naman duman sa drainage? Kung kaya nagsuroon-suon tabi dito so concern kan mga residentes na ini, may naisip ko tang solusyon ang barangay tangad di mag-ilito sa mabatang parong na takluban nga na itong kanal. Ang problema, taday pa masin na palang pwedeng magdot-dot kayo ni sagkod sa daay pa na ito turn over. Sigon sa nakaulay tang barangay councilor and sa iba pang riyaon duman sa barangay hall tabi city, naghagad asinda ni kopya nin program of work kaining naunang dito ng access road hali sa kontraktor na nagsasabi ninda Sunwest. Dahil man sa inda dito da pakiina padarang program of work kung kaya dahil man kumbaga sa puon, pasara sa puon, dahil na nagkahiring so posibleng maging concern kan mga residentes. Kung kaya ka nagkaroon dosira min paghururon, igwan min mga nagka-result na solusyon, pero medyo tagilid mangyari o alanganin para sa mga residentes. Pero pa sa concern tabi di DVP, apwera sa mabatang parong, and dahil sinda nila papapulusan, kung halimbawa saraduhan, it's ang posibleng aksidente na magkausa sa naunang dito ng lugar. Tamala, open area tabi ni DVP, may mga aki na nagadurgalagan din sa patinampo, kung mahulog, talagang masyot sa kali. Pero pa sa concern, nagkaigwa na digiti bagong access road. Ang gusto man request kan mga residentes,
magkaigwasinda ki dagdag na hagdan, matukad, papasakat tigdi sa access road. Kapag halimbawa dati dito mangyari, so nainat na insidente, na igwa ki nangyaring kasulo, kandai pang access road din andulag ninda, pasiring sa baybay. Sa baybayon. Kunya na nagkaigwa na ki access road dito, gusto ninda, magkaigwa ki hagdan, na makasakat tulos ninda, sa tinampo, kung halimbawa magkaigwa ng emerhensya, ta loom-loom na tabi sinda dito, sa naunang dito ng lugar. Kung kaya iyo yan, nagsuroon-suon so concerns tanaw ng bito ng mga residentes. Gari buta ka na Diyos pa magpariputon sa programa kong ini. Gari pareho na kamo ni Jimmy. Sorry. Ta, minakulog ang payo ko pag nag-report ka mo. Jimmy. Ini kaya BP, napaabot ini kang mga residentes digdi, ka nakaagi pang simana. In kiswapon, pinagbalo tayo ng pasyaran. Salbata na. Contained man ang BP ang parong. Gusto kong piripito ng mikropono ng inikang. Garo grabe ang problema ang pigidangog ko sa iyo. Woo! Lord, patawada sinda. Tagari de aram kan mga nagkukonstruir ang sendang ginigibo. Uyugon mo yan. May luho. Ang problema pala dyan sa baybay, luho. Oh, daing taklob ang kinag na kanal. Luho. Sisa nagluho. So, nagpatrabaho per nila. Gusto sabihin, kang ginibuhan iyan ki Access Boulevard bagaan, di ba? Boulevard yan, di ba? Extension ng Cam Boulevard, pasiring nga macros andyan sa Yawa Bridge. Correct. Di ba? Yan ang plano kaya. Kan ginaba, binugtakan ki iyan na tinampong yan, Boulevard, extension Cam Boulevard. Dapat kayo, aware ka ng, sino nagpagtrabaho kan DPWH yan? Kunyan da ini BP, project ini kang national, funded kan national. Kung Iyo hindi ka. basta-basta pwedeng magdot-dot, mas kang LGU buda barangay. To, pero may aram yan ikuhan ka to, si former Mayor Noel Rosal. Aram niya yan, ta saruan sa mga ano yan, nakaaram kaya na proyekto, kan implementar yan. Ang plano kan Diyos pa, pasiring Santo Domingo. Correct. Ngunyan, sa may baybay pa sana, may problema na. Lalo pa kung mamabot sa Santo Domingo. Lalo na ko nangan. Inda. O arog kayo ni. Ang problema man sa napalan, suluho, dapat masulat. Pwede mo ta kanya kay temporary cover para di mag-alin sa kawamata? Willing ang barangay na magbuktak BP, kaso ang taramon sa Pwede. Alam mo nga kung iranita sa kontraktor o sa ahensya. Bugta ka nila ka temporary, may pigibugtak mo na temporary cover dyan. So still, Correct. na maski dalaga ng ki-auto, di yun na kung nagagaba. Dahil ang itsura Gano'n kada kulang lo ng Diyos wa? Gano'n kada ang kula? itsura kay ning kanal na tabi ni BP, uni bagang tinampo mismo, street yan. Ang iginibong kanal, sa baba kan tinampo, level duman sa mga flooring kan mga harong-harong. Ini kaya meeting tinampo. Yun na imagine ko na. Halos tumupong na ini, sa may harong nila sa bubungan kan mga harong. Labaw na sa mga harong. Gari halang ka ang ki mga 1.5 o 2 meters gayod. Roger. Arog ka na, ang obeto kan, mag-servisyang trinsera pa sa tubig, hali sa dagat, tadi makalaog sa mga, sa baybay. Tama? Sa mga harong-harong. Kaya halang Bila kaw sa mga yan, tubig kan nguyan, mga harong. so sa baba na parte ka ito sa ibong, duman so kanal. Correct. Ano, sulat ito tabi, Joshua? Ining kanal na ni BP, kaya na-i-stack ang tubig. Ta, sulat pa, na pamantig buksan na mag-ulat digdi sa may dagat. Actually, di mo na dapat na mag-exit dyan sa dagat. Ang basura, di dapat nagluwa sa dagat. Correct. Di nasulat iyan kan paggibukan kan tulay kan ano ini kan salo kan ano kan iya na boulevard. Ini kaya biping design da kan na boulevard na ini. Dahil man talaga kinakalaag na kanal. Dahil man kidesign yung kali duman sa baba. Di mo na pwedeng din kanal. Ipinakaagan manggari ki kanal ta bulusan kan na tubig ko naglangkaw ang tubig bigay sa dagat. Kaya bulusan man kan tubig kanal sa mga runoff kan mga residentes. Salbatan ang pangyari. Di ang aram ni Ate Lucy, pwede ang kay Ate Lucy i-refer. Pwede Pero siguro tagaran solusyon man sa dyan, Joshua. So yan na ibabaw na may luho, makuveran yan. Temporarily mo na para day magsangaw. Ang sarap ang gigibang solusyon,
kung saan madalagan ang iksit kang kadal na iyan, tanganing din stuck ang tubig. Yung man sinang pwedeng solusyonan. Dua, Correct. number one, tatakloban sa kanal. Maski temporary lang. Number two, pag may taklob na yan, sain maluwas ang tubig temporarily. Taday man pwedeng ang sa dagat ang dumalagan, talangan man na so ati sa dagat. Mhm. Tayo man pwede, kaya man kan mga sira. Correct. Oh. Paano na kan subaraka, sulapu-lapu. Diyan sa baybay, may lapu-lapu diyan. Paano na kan Sarap pa kaya, sarap pa kaya dito sa iko-contempta. Ah. Sigun sa mga residentes, kan nakaulay ganin da sa foreman, na nag-request pa ta na matakloban. Dahil naman da palang kasabay talaga sa pundo, sa pagtaklob. Kung kaya sa barangay ko ta ang willing. Ang problema, panay man piling dumot-dot pa sa barangay. Di ba papasakripisyon mo sa mga barangay kan araw ka na parang dyan? Di para rasunan mong di pwede ngayon. Taday kasabay sa pundo. Iyan, sagun sa mga residente. Halaton mong matapos ang bago magsakri ang mga tao dyan. O anong klase man na rason ang kampo? Salbata na, very poor man si man. Ang kaisipan man ni Sir, very poor. sorry. Papahalaton mo ki. Ay nako. I-refer mo tama, Diyos ba kay Ate Lucy? Baka pwedaan, ano? Alam ko na. Ay nako, bata na naman gusto ko sana mag-relax ngunya na aga na naman na. Bata gusto ko naman man mag-relax naman ngunya na aga na. Pwede ka engineer in Sinares? Kasi pwede ka rin dito maidulok sa nabuda sa region. Pero data masiguro kung may talagang jurisdiction sinda digdi. Pwede man gayud na national. ang trabaho kang engineering, tahoban iyan, hanapan, i-divert sa kanal. Correct. Tayo man yan hanggang bata, garo na taantal ang patrabaho ka yan. Ang problema, kung pwede naman sindang dumot-dot, sagkot sila pwede na turnover. Di man yan imposible basta figurunan yan. Correct. Taday man pwedeng di mo dot-doton yan. Kung nakadilang tira dyan, salud kan mga namanuaan. Di lamang nagsurat si Kapitan sa DPWH Region. Pwedeng nakaabot na ini dipita, nag-urulay na nga ni Dasinda, gusto naman ma-reserveran kan konseyo di barangay ang consent sa mga residente. Ringing lang ang number ni Ma'am Lucy Ugaring. Mhm. Ringing lang eh. Ringing na sa number ni ni Ma'am Lucy. Ringing lang. Anyway, i-connect mo tabi, Jusman. Pati sa number ng engineer in Sinariso, cannot be reached. Wala kitang naapudan ngunya. Lalo luminibong supayo ko. Lalo luminibong supayo ko. Inda. Anyway, ikaw na magranik ang luman. Tama pa regional office ka man sana. Roger, sir. Baka toon sa mobile available na pagkatapos kan shooting, di, yan, baka pwede. Roger, Iyapat sir. mo kaya, si Lucy, Ma'am Lucy, nag-ring lang ang cellphone eh. Yun. Okay? So, dito ipisar pa sa kapot ang Ikaw pa? kan konseyo di barangay. Kung uso pa man dadi kita di ngon yan ang pagkagi transparency board. Siyempre, nasa batas yan. Nga, arab kining wala man. Ding transparency board. Wala man akong nahiling BP. Siguro man sa nakaulit ka sa hapon sa barangay. Dahil masindang nahiling. Dapat talaga ka. Baka nagibinugtak sa may sabang. Tali Wala. bagaan sa may sabang area, digit sa may pier. Padaman sa iba. Baka naman binugtak. Correct. O baka binugtakan Tama. man, baka nagka-route na tarapulin bagaan si surat. Pigtamang kamparos. Mhm. Ayun. Yung gusto tang makonfirm kita, sabi da, medyo delayed naman. Iyo nga niya. Kaya dyan yung naglibong ang payo ko. Yan ang pigsasabing pangyari sa maabaka. Iyo. Tama ang kanina. Dapat may transparency board yan. Diba? Buda. Sige. Apunta na si Ma'am Lucy. Ringing lang kaya ang cellphone niya. Pati si General Noel. In Sinares. Medyo kan man. Kinatbirit ang cellphone. Roger to that. Dahil kitang maginibo. Alas 8:15 na. Baka may mga meeting na sinda. Iyo. Roger to that. Kopya pa DDP. Baka kung baka iyan ang sarong ako kon iyan talaga national yan. Baka pwedeng trabaho ang kang region na matakloban ang temporarily. Buda. Iyon ang pinitang may tabang sa mga taga-baybay. Takloban sukalal, suluho. I-divert sa tubig kung pasain. Correct. Tanganing ang tubig yan din na stock. Correct. Buda, di man pwedeng naka-open. May mahulog dyan na tao. Lalo nga bunaran yan.
Roger to that. Batid ako lang talaga ng mga aki. At may mga kung may buyong pag umagi dyan o kung ano, madiklum pa, may nahulog dyan, dako lang problema. Basta ang solusyon na pwedeng gibohon, tahuba ng kanal, so tubig, gibuang ki direksyon kung saan siya maluwas. Correct. Kung akong pwede, madagdagan ki hagdan. Maski suwagdan sa kana mo na, tumasabi kan sa DPW, garing nga grabe ng hagad din, batang iri kasabayin sa budget. Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, sir. Para dango ako sa discussion yung doa. Oo, na problema ka? Ano po yung nampayo mo, sir? Na problema ko. Na problema ko, Migo. Yung bagta, mabuyong na nga payo nga ni Mr. Henry Matino, buyong man nga payo me. Kaya pinararong na kahit sa cellphone ninda. Salbatana. Hinda. Day ko mangi ka sasaguton ta. Pabubuyong mo man nga ang payo me. Dito nga pwedeng sabaton so init, libong ng payo. Ano yan, sir? DPWH? DPWH na yan, national. May apot ako, sir. Oo. So, nagikibudig ni sir sa may malabog baga. Tapirmi ako nag-aagi dyan. Ano ito? Highway? Di. Saro, kapag man napalibong ka man sa payo ko niya na aga, hanggang mo yan, pigil para report ang ko sa ko ni Joshua kan mga pag-irib. Hanggang mo yan, di ko nasabutan ko nang gusabiyon kaan. Tayan, tinampo pa tinampo na pasiring sa airport. Garo overpass. Kaya man, nag-aagi ako dati nga nang wala pa yan dyan. Oo. Problema yan. Ngayon baga, Ako dyan. tindog na baga ngunyan, pero sa kaputol, hampang sa National Highway ba ko? Nga ni, kinapaliko siya pakamalig. Kaya nga ni, pasay niyan. Hindi nga. Ba't ang purpose kaya, ang gariso nga pa airport, so intersection baga pa airport. Diretso. Garo dahil nagsasarabatang kitultol ngaya. Mapa-airport ka ngaya. Kung halik ka ngayang daraga, pa-airport ka, ibabaw ka, maibabaw ka. Ay, malir na. Ang design ka ito, bako masupadaraga, pakamalig. Ay, na. Nakulong dyan na tinampong raon. Hindi mo kita ninda dyan, duman ang una. At ikaman daw, inaradalan man iyan, inaradalan man ang kimaray. Kaya ang payo ko, sir. Inarada, abo ko na magparalibong ang payo ko. Kung inadalan ang kimaray, kaya ginibuhan kaan. Dahil ang matao, dahil ang maray na pag-iisip ang DPWH. At tayo inadalan nga ni. Hindi po ninda, diretsyong tabako. Ay, hindi na para traffic so papa-airport aling tabako. Para pasaway. Wala ko Sige. yan, sir. Wala ko yan, sir. Dugtong duman sa Skyway sa Manila. Garo kaan kayo, inarog ang disenyo. Diba? Grabe na. Sige, salamat. Sige, sir. Salamat. Okay, Joshua, Ipi, okay ka na? okay na tabi. Palo pa na naman kay Ma'am Lucy sa region, baka arang may mag-ibusin na ka? Roger to that. Nahihirap tayo kabit. Di ba lang ang pwedeng ilabi mo, Lowens, Ren, ano ni Joshua ha? Number 1, matahuban sa kanal. Number 2, i-divert ang tubig para bumulo so dahil mag-stagnat sa tubig. Iyo, kung kaya pang humirit, di gibuhang kihagdan. Correct. Baka lang nakikukulamber dyan. Hagdan na muna yan o kung ano. Pada, ang paghagdan ka, hindi nga kisampulong hollow blocks. Correct. Sige. Okay, bawasan na lang duman sa kwan, sa supundo, bawasan duman sa 10, sa kwan. Basta, sige, okay na. Alam na. Sige. Alright, so yan talaga dipita, medyo makahirap yan mga residents dito. Basta mo hinapot kung may napaparo. Mission mo yan yan ang sa imong mission sa buhay. Roger, Maresolveran mo yan, okay? okay? So yung tabi Ikaw na magproblema ka na report mo, tayo ka nag-report. Sige na. Thank you. Alright. So yung tabi Ay, at mga dagdag tapang kulog kipayo sa palibot. Joshua Bino, BCGD. Hello, good morning. Yes, Migo, good morning. Yeah. Kung sila na, wait ka ba na Ano? Napupiran so mga tao sa kalamidad. At ayun na nga ni yan. Yun na nga ni yan. So sa loob, tangad man sana nga ni. Iyo, dapat meron ito ni sa otoridad na tama. Yung bagata, kung nasulat talaga dyan, bakaw na dyan. Ata na nga ni. Tapos sarap pa mo na ganito, kay kung talaga may agdan dyan ka.
dati baga open sa talaga yan. Aha, okay. Sa baybay. Okay. Mm. Pag mabuklos din sa baybay, wala na may pasakat na. Yeah. Kali yan. Yeah. Pag may hagdan talaga dyan. Iyo. Okay, Migo. Salamat ha. Okay. Salamat. Joshua, solusyonan mo taban, Joshua, ha? Ang mga baretang yan, hatod sa Indo, mga tugang kan mga minasunod. Etang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong albayano orgulyo, an idol ni paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang bigasiyan niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong albayano orgulyo, an idol ni paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang bigasiyan niya rundong. Ang nagiinom ng vitamin D kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang at tamang jeta asin ehersisyo, nga rin malikayan ang taglay, tusok, bagol, asinan pagutro kaini, Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ang today's spaghetti sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price na 115 pesos and 25 centavos lang. Mag today's spaghetti sauce na. Ang wais spaghetti. First time magnamit ng Red Horse Bread. First time masiramon, urong-urong grabe. First time, enotong namit, iwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or
0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Paano gawing masaya ang inyong bahay? Punuin ng tawa at pag-ibig. Paano protektahan ang iyong pamilya? Don't just clean, disinfect, protect with Lysol Linis. Basta Lysol complete ang protection nila. Basta complete ang protection, lalong masaya. La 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 Lysol Linis, la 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 Lysol Linis. Clean, disinfect, protect with Lysol Linis. La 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 Lysol Linis, la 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 Lysol Linis. Complete ang protection sa Lysol Linis. Masisinong ika'y may Lysol na para sa'yo. Kahit anong lugar sa bahay, pwede ding i-Lysol. La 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 Lysol Linis, la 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 Lysol Linis. Clean, disinfect, protect with Lysol Linis. La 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 Lysol Linis, la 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 Lysol Linis. Complete ang protection sa Lysol Linis. La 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 Lysol Linis, la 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 Lysol Linis. Clean, disinfect, protect with Lysol Linis. La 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 Lysol Linis, la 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 Lysol Linis. Complete ang protection sa Lysol Linis. La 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 Lysol Linis. Don't just clean, disinfect, and protect with Lysol. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting Yasi Pressman po for Inebel San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting instanalo sa One Inebra Nation. Tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Inebel San Miguel, GSM Blue at Primera Light para sa premyo. Sali na sa Sanalo sa One Inebra Nation. Drink responsibly. Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor, etibo pa. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFR or permit number 0176, series of 2020. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag man niyang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng Brightlet. Hanapin ang check ng Brightlet. Pag may check, that's Brightlet. Symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. 7 Healthy Habits para sa Healthy Pilipinas. Magulat sa kuwak, kalat, matay, inulat sa tamang ulat. Dapat mabakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Una muna, una sa lahat. Yeah! Do it na yan! Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay Healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. 7 Healthy Habits, go na go! Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, alas 8.29 na, nasa linya muna si Jomar Biensan na ilang tabian sa may kaorong kaya si Jomar, kaya ba po si Director Milya ng DNR Regional Office. Kamin Jomar, good morning. Salamat, BP Henry. International Day of the Forest ngunyan. And ang opisina kang DNR Regional Office number 5 sigsilibrar ini digdi sa Tabaco South Central Elementary School. Mismong ang Regional Director, si Director Francisco Milya, ang nanginot kan selebrasyon kung saan ang gigibuon ng tabi digdi BP Henry, magkakaigwarig din tree planting ang imbueltong mataranom mga grade 2 pupil na mga estudyante digdi sa Tabaco South Central Elementary School. Makakaulay niya tungo niyan BP Henry, si Director Milya, para matawang kita kidetalye kan importanteng okasyon na pinagigibong niyan, may koneksyon sa International Day of the Forest. Director, live kita sa DCGB, si Henry Maceda tabi ang sa itong makakaulay. Hello RD, maray na aga po. Maray na aga, Sir Henry. Yep.
RD, good morning. Salamaton po sa oras mo digdi sa DCGB. Pwede po may share mo sa mga taga-dangog Tangunyan, buda sa naghiling sa Facebook po ang celebration ta kaning International Day of the Forest of the po. Forest po, Director. Yun po, Yeah, go ahead po. ngunyan pong aldaw, siniselebrar niya to. Sin kanbilog na ginaban actually, ining International Day of the Forest. Ini pong International Day of the Forest, pinagmuk na ini kang United Nations kang year 2012. So Opo. taon-taon po, every March 21, isiniselebrar ta po ining International Day of the Forest. Ayun, opo. So, digdi po, RD sa Bicol, ano po ang garing mga strategista para ma-celebrate ini, lalo na po mamatian kan gabos tabi na Bicolano? Iya po. Actually po, ining International Day of the Forest, iminok na ini, nganing i-obserbar ang kahalagahan kan sa tuyang mga forest. Ang theme po ngunyan na taon actually ay Forests and Health. Yun, forest ang and ano, health. Gayon ano? Health, opo. Kasi may connection po ang health at saka ang forest. Aramtaman po baga basic na ang kahalagahan kaning mga forest, aning kahoy, ano po? Yes. Inot, dahil tanganin naririparo, pag nainom kitang tubig. Opo. Na ano po kita ning mga bulong, ano po? Na ang pag nagpaparapahingalo kita, ano? May connection po 'yan ang mga inot bagang kahalagan kaning forest is of course number 1, it purifies air. Yeah. And then it cleans water. Yeah. And then it fights climate change. Maliban pa sa mga pagkakan, sa mga materyales for our shelter na itinataw kaniya at saka nagsiserving habitat kan mga wildlife. Ano po? Iyo po ini ang mga iba pira lang sa mga kahalagahan kaning forest o kaning kakahuyan. Opo. Oo. So, ngunyan pong sa hapot mo, kasubago, Yes po. yaon po kami digdingon yan. Saro sa mga activities mi, is ining tree planting digdi sa Tabaco South School, South Central School. Opo. Kung saan ang tinarget mi po, elementary pupils. Ayun. Kasi gusto mi Opo. na aki palang sinda, maanudan na ninda ang importansya kang tree, kang forest. Yes. At saka ang mataron mga ni dahil ka maniwala, Henry, grade 2, guided na sinda nga ni daang pag sarong taon, grade 3 na sira, sarong taon naman ang itinanom ninda. Pag grade 4, 2 taon naman, maray na mahiling ninda itong mismong itinanom ninda, ma-appreciate ninda, ining tree growing na inaapod. Kasi ang kahoy baga kung ini po ay itanom ta, ilang basta-basta ini pababayan kundi dapat alagaan ini na magtalubo. Yes, pero opo. Yan po yan, po. Sir Henry. Yeah, magayon po din na sa atab na edad, sabi nga sa Tagalog, sa murang edad, nagiging mulat ang mga combination ta future po baga ninda yan. Ano po, di ba? Kita, garo nga paduman nagpauli na kita sinda, gari paduman pa sana. So, ang kinabanan ni pag naataman, sinda po ang magtatamasa kayo sa maabot na panahon, RD. Yes po, Sir Henry. Opo, okay. So with that po, RD, ano pa ibang mga activities na nakalinyatan ngunyan aldaw? Digdi sa Legazpi? Ngunyan aldaw din po, magkakaigwa po ng trade fair diyan sa Ayala Mall. Ayun pala, diyan Mabukas po hapon. ini mga alas 3. Yeah. Inimbitaran mi po sa mga people's organization, asin man line na actually mga forest involved sa forest products. Opo. Tanganing magtinda-sinda, mag-exhibit, mag-display, kan mga nakukuata sa forest. Opo. Itong mga bags, dawa mga minor forest products, ititinda naman, mga pagkakan na hali sa forest, i-display, ititinda naman. And then, para mapahalagahan, maging kita na dakol-dakol kitang mga pakinakapit kinabangan na nakukuha sa tuyang mga forest. Opo. Pero ang aldaw po ini RD, na exhibita, trade exhibita niyan? Hanggang Friday po,
Oo. hanggang Friday po ang ang exhibit digdi sa Yeah. Ayala po, ano? Mall. Opo. Ayala. Ano po ang kwan? Ayala po. Sa mga madyan, ano po, may mga pwedeng mabakal na mga kababayan ta o may pwedeng makuha pong information? Ay, Ano po may ang pwedeng magiging mabakal po. Kadakol pong Wow. pwedeng mabakal. Kaya in-invite ni po nga ni si mga beneficiary ni sa mga upland, Yeah. mga people's organization, kadakol kaming mga upland dwellers Opo. na ito bagayan sa mga dati tabagayan na actually ang apunta kayan kato ka ingineros. Yes, yes. Oo. Ngunya nga katong na dai man pwedeng pagpara darakupo na lang sinda. Kasi mapapanumanan sa tuyang mga prisuhan. Kung kaya management in place, tinanta sinda ng inapod na tinurial instrument, community-based forest management agreement, Opo. kung saan itinataw sa inda ang lugar para atamanon, para i-develop for 25 years, renewable for another 25 years, and pakinabangan. And ini na po, ining mga livelihood na ini, ang mga produkto, yun na po ini ang i-display ninda, as in ititinda, yan po sa Ayala Mall. Yeah. Yan po, may Opo. mga inimbitaran po kami. Very mga good. people's Magayong po organization. kwan, information dissemination na pigigibon nindo, sabi nga ni magkakaabot tulo sa grassroots ang sinabi na pong mga practice. Opo, RD Saro na lang po, Okay last po. na lang, taram ko po, busy ka mo dyan sa tabako. Sige lang po. School, okay. Dito po sa Bicol region, ano po, may existing pa kitang, mayroon ba tayong illegal logging or illegal cutting na lang po ang nangyari sa tuyang region? O dahil na po kita kan mga arog na practices ngunyan? Actually po, ang karahayan po ngunyan, aware na ang mga tao sa kahalagahan Iyo. kaning mga forest. So, maayo po kitang laging digdita, pang laging po kaya nasa may mga laging region, pero ang Bicol bako tama naman po kita digding mga timber license agreement na inaapod. Yeah. Kung igwaman po, kung ang record mi nga ni po, ang nakukuha mi na lang na nadadakop padaklan, mga uring. Uring po. Uring na may sa mga and then poaching. Minsan po nga ni nasa private land na ini. Opo. Pero kay puan pa man po girara kayang may permit yan. Yeah, Kasabang yeah. po dyan ang law enforcement agencies. Mm. So, yan po ang na-experience sami. Saka, sabi ko nga ni, dahilan sa diniklara po kaya ang mga nahiling tapo digding kakahuyan, mga declared na po ining protected area ang apod under the National Integrated Protected Area System. Halimbawa po sa Catanduanes, last frontier yan kang Bicol, nakadakol kakahuyan. Yeah. Diniklara na po yan na Catanduanes Natural Park. So, ang mga parke po igwang inapod na PAMBI, Protected Area Management Board, na kinokomponer man ng mga local government units, mga NGO. So talaga pong tarabang-tabang na po na nagpo-protehir ang parte sa rong protected area. Alimba, Bulusan National Park, Yeah. Ining Mayon Volcano Natural Park, itong Mount Isarog Natural Park sa Kamsur, at saka ito pong Mount Labo sa at saka Basig Matugdon. Yan na po ang mga green ta kung mailing pa sa mapa. Yeah. Pero may mga protected area na po yan, Sir Henry. Opo. RD, salamato na maray po sa oras mo sa DCGB. Todod po dyan hapon ta. Ipapakover ko itong opening kang kwanindo. Yan na sa indong trade fair. Para po may disseminate agaray sa publiko po ang mangyari dyan sa Ayala Malls dyan na hapon. Uy, Diyos pa rin Diyos mabalos po. Diyos mabalos po, Sir Henry. Opo. Tamang-tama po ini. And then, by the way po pala, ngunyan, mataw man kami ng mga pananumpa digdi. May seedling pantry kami digdi. Opo. And then, ang opisina mi po, may mga seedlings po pala kami na ipinapanauman. Kung sisayang gusto lang, magsurat lang po sa muya. May nursery kaming sa Ginubatan na mechanized nursery, available po ang mga seedling. Wow. Pero permita tapong sinasabi si Henry, Opo. dahil sa summer, miniminize ang unang tree planting niya na summer. Dapat mga Hunyo na, onset kang rainy season. Anyway, madali naman. Mayo baga na, oran naman. Tanganing padagos na mabuhay ang sa tuyang mga itatanom. Opo. Okay. RD, salamat po and good luck po sa indo. Mabuhay po ang DNR.
Salamat po kasi sa saindong mga parahinan niya ganyan, Desmaray na aga po. Thank you po. Yeah, thank you. Jomar? Thank you very much, RD Francisco Milla, kan DNR Regional Office number 5. So, VP Henry, 150 ang mga kalot ang kinalot digdi, natatanuman kan mga aki. Wow. Pero ang daradigding pananom kan DNR is 200 para so 50, pwede man nabitbiton kan mga magurang kan mga aki na rani o na nagbabarantay kan mga aki ninda. Ang mga pigtatanom ninda digdi, mga fruit, bako lang, sa mga nagbubunga, arog kan tisa, sampalok, pili. Iyan tabi, BP Henry, ang mga ipigtatanom digdi kan mga aki sa mga oras na ini. Kaya di ba man digdi sa ginibong okasyon, o pinagigibong okasyon, si Assistant Regional Director Attorney Ronel Subsop kan DENR, may representasyon man digdi ang Philippine National Police dental team dahil anta apuera kaining tree planting. So Philippine National Police Dental Team na pigop minota ni Police Captain Myla Pili iyo ang nagtauman ng leksyon sa mga aki sa pagkataman kay ngipon asin sindakin mabugtak nin fluoride sa ngipon kan mga aki. Aside ka na bisita man digdi si Maria Vivian Torrecampo, ang Senior Education Program Specialist kan DepEd Division number 5. So, sa ngunyan tabi, Henry, padagos ang ngunyan ang mga aki sa pagtanom kan mga kahoy digdi sa compound kan Tabaco South Central Elementary School. Yan ang report, Jomar Bian, DZG. Salamat, Jomar, sa reporting live from Tabaco City. Yan, tras tanto, sampang daw kan Kapitolyo Provincial in Albay, planong isarado sa mga motorista sa May 1 to 31 para sa Magayon Festival. Sa Tahaw, Kantinampo, Girarayso, Magayon Festival. Aramon tanawan detalye sa report ni Ans Galero. Good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta, posibleng magabat na trapiko at ma-experience naman kan publiko sa syudad ni Legazpi sa maabot na Mayo 1 sa God 31, 2023. Ini dahilan sa planong isarado para mientras ang Rivera Street, Governor Locsin Street asin Captain Akende Drive, uining hampang kan Kapitolyo Provincial asin Capitol Annex para sa selebrasyon kana Magayon Festival 2023. Ini ana pag-araman kan DCGB News matapos na magpaabot na ng kasulatan ang gobyerno provincial sa paagikan Provincial Tourism, Culture and the Arts Office sa Sanggunian Panlungsod kay Legazpi asin man kay Alcalde Carmen Geraldine Rosal na sinda nagahagad ni na pagtugot gikan sa gobyerno lokal kung pwede sintang magkudasir nin road closure sa nasambitan ng lugar urog pang saruian sa mga konsideradong main thoroughfare digdi sa Albay District asin kadakol na mga motorista nag-aagi sa nasambitan ng lugar. Sa ngunyan na daipa ini formalmente natutakas sa Sanggunian Panlungsod alagad posibleng taon-taon sa sesyon regular magbutuan na ang ururon manang digdi asin maaraman kung maaprobaran ini kan nasambitan ng konseho. Sa ibong nalado nakipag-konektar ang DCGB News kay Pitikaw Head Dorothy Collier sa iyang kinonfirmar na talagang plano kan gobyerno provincial na hagadon ang permiso sa gobyerno lokal manungod sa siring na bagay dahilan sa bubugtakan ni food asin beer plaza na mga nasambitan ng porsyon kan Tinampo. Nagtauman din asigurasyon si Collier na manungod duman VP sa mga sa sanitation kung posibleng pagparong ihi naman nagkapira dyan. Gigibuhan din din magkakanig kung paagi na dahil na mautro ang siring na pangyayari. Okay. Go lang ng go. Chill lang ng chill. Go for gold. Chill lang. May tataram ko tako sa kana. Sa kana. Baka magtaram? Oo, magtaram. Sa kana muna. Sa kana. Pero ano daw kung tuduntan ang buhay ta na dahil kita magparagiribong aktibidad sa Tinampo? Ayan. Yun man sa suggestion ko. Ta, gari may, kundi ako nasa lego kangki kuan ang Korte Suprema eh. May jurisprudence ka yan sa paggamit ka National Road.
Ayo. Bata 1 month long. Baga. Although, kanina, nagigibod ba yan kan mga panahon? Giniribot ayan permi kang panahon. Oo. Pero gari, baka pwedeng pag-adalan ng ngunyan. Nagdakol na baga ang auto sa Legazpi? Ayo baga VP. Nagdakol na baga ang... Ever since talaga, pigil sa rayan. Ayo Diba? baga. Pero baka pwedeng adalan ng ngunyan, takadakol na kitang auto. Maski nga, di ba ko rush hour traffic Oo, maski nga ba kung rasaw, nagda-traffic kita. Di ba? Baka pwedeng adalan na yan. Ayo. Kung di sangat yan sa park, kung di marout ang park, marout ang park eh. Sa bagay. Marout ang park, pag dyan mo binugtak ang mga stalls, marout Pero yan plaza. na park. Adalan. Mm-mm. Adalan. Okay. Marayso na iling kung kutsi ka suod ma. Karagaan ito kilitson manok. Oh, sige. Dahil tabi VP, informasyon na totoo, baka matukar ni sa sanggunian panlungsod ka Sige daw. Legazpi. Araw ka ni Ans. Kung ito karsangon ng panlunsod, saan kumita ang loss dyan? Si Councilor Al. Ihapot mo kay Oo. Councilor Al kung, di ba? Yan at tungkol dyan sa paggamit kan mga national road. Aram na yan eh. Kung bako pati dyan sa sangguniang panlalawigan ngayon, ha? Roger, Okay, Roger. kumita ang loss, okay? Tabi Sige. VP, informasyon para mientras at galero. Salamat An sa report. Hali po dyan sa Luwas 15 bago mag-alas 9 in the morning. Tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita kay Jimmy Nasalita sa dagdag na istorya. Kami Jim. Chief Reporter Jimmy Nasalita on the beat. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag niya itong barita. Kukulito na ni Waterworks System Manager Engineer Wilfredo Arevalo Jr. si Engineer Richard Mowat sa Lindongkan Planning Division kan 3rd Engineering District na kung po pwede rikas-rikas na implementasyon kan 15 milyones pesos na kantidad ni water system sa Barangay Mabalod sa Ginubatan para ma-resolve na ang problema sa warang supply ng tubig sa nagkapirang purok sakop kan Barangay San Francisco asin Barangay Travisia. Ini ang sinabi ni Engineer Wilfredo Arevalo Jr. kung saan aminado siya na may problema talaga ando ang barangay sa Ginubatan kung saan ang source limitado dahilan sa naghahali pa sa masarawag ang tubig na source digdi sa duwang barangay sa kagulpihan na kaniaragihan ng mga konsumidores puro hunaan San Francisco Travisia natural magwawara-wara na ang tubig nagaabot da digdi matanga sa banggi umaaga na iuyaman na sa mga tawo man digdi. Ngayon, ang pigaan naman ni Engineer Arevalo, tibad magtindihan epekto kan summer, kaya para ma-augment ang supply ng tubig, dapat hidalion na kan DPWH ang proyektong nakaatang sa Sainda, habang mainit ang panahon, i-take advantage na ini. Iyo. Sa ngunyan kung ma-implement ang 15 milyones pesos na pundong water source na i-develop sa Barangay Mabalod, big siguro kan Waterworks Manager na mariresolbira na ang problema sa krisis sa tubig San Francisco asin Barangay Travisia. Matatandaan ka na kaaging taon nagrasyon-rasyon ang waterworks system nin tubig sa mga barangay na ini gamit ang fire truck sa pagsabing talagang may problema mananggad ang duwang lugar na ini dahilan sa hararayoon ang water source na ipinag-distribuer digdi sa nasabing lugar. But aram taman sana, aram ni Engineer Wilfredo Arevalo na talagang ang tubig importanteng maray araw-al daw sa mga tao. Okay. Yan, BP, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy. Magayon, iyan na mga naging kwa na yan. Iyan na mga naging guide na yan. Tangani po na, sabi nga ni, mapreparar ang gabos. Okay, 10 minutos bago alas 9 ng aga. Madali lang dala. May reaction digdi. Hen ang tinampo para sa auto sa natabi. Yan. Ang tinampo para sa auto sa natabi. Yes. Kuya, saan po ang Magayon Festival? Warang Beer Plaza. Taigwang klase, ang mga aki. Dakulo ng istorbo na naman po yan. Salamat po. Fruit bearing trees, tawag po sa report niya. Ayan. Okay. Sige po. Haputon mo po bako si Lucy Sokowa. Okay. This is noted po. Magmagay ng suggestion mo. Magbabalik pa ang programa. Magalipas lang kayo ni. Aray pero di bibigay. Hi
Madiling Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawara ang init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alala na huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yes, Shelo. Yes, Shelo Mall. Shelo. Yes, Shelo Mall. Yes, Shelo. Yes, Shelo. First time magnamit ng Red Horse Beer. First time masiramon, urong-ruhon, grabe. First time, enotong namit, iwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Pagbibili ng gamot, kilala mo na at kilala ka. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano panghitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Maghudhod ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Lahari ng luluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya ano mang lutuin, magic. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Alban. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Hello, ka-Jims! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago.
Pwedeng ikasal o maging single. Pwedeng maging konsentidor o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Nay, sabihin niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang, balik po kita digdi sa programa. Uy, alas 9 na pala. Mapaaram na siguro ako dyan, ano? Mapaaram na siguro ako. Ay, sandali pa lang. Sabi ni Kuya Diyo San Jose, so, message ni Kuya Diyo San Jose Kasubago, madali lang ha. Ilingong ko. So, nagkapasal, ay, may missed call pala si Kuya Diyo. Pero oni may kon si Kuya Diyo, may text sa Kuya. Sabi kan, ano yan, kan mga nagpartisipar duman sa youth, Diocesian Youth Way of the Cross, ano? Nagpapaabot po pasasalamat sa gabos. Nagapaabot na po din pasasalamat. Siguro si Kuya Jo na lang magpaliwanag lugod kay ni sa nagdadangog niyan. Kuya Jo, maray na hapon. Maray na aga. Ay, maray na aga, Kuya Henry. Salamat sa gabos sa paabot mo ng papasalamat kita sa gabos ng mga youth. Yeah po. Sige po, na go ahead. nag-attender sa 49 nga parokya kan sa Tuyang Diocese. Tarong matarayon po asin na pakikisumaro, partisipasyon kan sa tuyang mga kahobinisan sa loob kay ining Kwaresma ta, no? Ta ini ang big event man kan mga youth sa binibisan kan sa iyang misa na pinartisiparan o celebrated man kan dosing mga kapadian, lalong-lalo na sa mga youth priest tabaga, sa mga bago, sa mga aki-aki pa. Pero pinanginutan man inikan sa tuyang paro ka sa Ligao, sa St. Stephen, si Father Pao. O bata, si Father ko, gara birthday pa lang kan sa Rungal daw, ha? Opo, kan Sabado. Father pa Barando, birthday kan Sabado. Iyo. Sabi nga ni kato sa kuya. Parokya. Sabi nga ni Father pa, kung magkapaligas pida siya, mabit-bit lamang siya kimaski puto duman sa Ligao pag agi niya dahil. Hato dyan sa DCGD. Iyo, bay sa nata, apitan ta naman. Garo yan tugo sa isip niya. Garang plano niya, kung mapaligas pa siya, mabakal siyang puto duman sa Ligao pag sa gigantinan po. Ihapit niya sa DCGD. Ta ini ba birthday ko man. Iyo. Kaya lang yaw ko ta na. BP Henry, Kuya Henry. Yaw ko ta na sa rungiyot. Kaya lang nasupog interview mo ta. Isa rin sa mga leaders kan sa Vicarial leader duman sa St. Stephen. Kaya lang nasupog. Yan. Anyway, salamaton pa lang sa gabos na nagpartisipar tabi man. Dakulon, ano Kuya Jo? Di ba? Dakulon. Dakulon. Ang delegasyon kan bawat parokya nasa 40 masarong bus, mga duwang jeep, arugayan. Opo. So dakulaon na pasalamat tata. Yeah. Maugmaon si obispo kan siya iyang mensahe kan nagtapos na misa alas 3 kan Sabado. Opo. Kaya iyo ini nakabalik na sa tuyang sa ngunya na Kwaresma. So mga youth mapukawan lamang kan sa tuyang kagurang na ipagpadagos ang misyon kan simbahan. Yeah, opo. Kuya Jo, salamaton sa pagkapunta bi. Mabuhay ka. Iyo po, salamat sa ngarang kan na San Esteban Proto-Martir kan Ligao. Salamat tabi. Thank you so much. Mga tugang, Kuya Jo San Jose, pagkapasalamat naman sa nagpartisipar sa Diocesian Way of the Cross.
Mga tugang, let your love flow. Hindi mas maray-maray ni Jun naman sa ting-ting tang-tang-tang ano. Paboritong dance move ni Tresya, ano? Ting-ting-ting, tang-tang-tang. Mga tugang, salamat kung sa pag-antabay. Do not forget to smile. God is good all the time. Goodbye.